Bendito sea Dios. Dios bendiciona mi rumannan ricamente. Dios bendiciona mi rumannan un bia mas. Bon bini den cas di Dios den atardi aki. Aleluya. Awe tardi Sirbishi evangelístiko riba di Dia di Señor un bia mas. Nos ta aki den pa exalta Dios su nomber. Mi ke saluda tambe kada un di mi rumannan den momento aki. Kualkier kaminda, kualkier pais bo ta awor aki, Dios bendiciona bo rikamente. Pues den momento aki laga kada un di nos ban tuma e posicion korekto pa nos kuminsa alaba nos Dios, pa nos kuminsa ador'é, exalt'é, yam'é danki pa su misericordia y su bondad. Aleluya. Dios su palabra ta a bisa nos, Camina dos of mas reuni su nomber, eyna e ta presente. E ta bisa tambe den su palabra, Drenta den su cas cu accion di gracia, alabansa, adoracion. Amen. Laga nos exalta su nomber hunto den momento aki. Padre Celestial, Dios di gloria, Bo ta digno, Bo ta precioso, Bo ta maraviyoso, Señor. Bo merece tur honra, Bo merece tur gloria, tur adoracion, Señor. Danki Padre Santo pa bo yudansa, danki mi Rey pa bo bondad, danki mi Dios pa bo misericordia, danki Jehová pa bo amor, danki mi Dios Todopoderoso, danki Señor Jesus, danki Spiritu Santo p'e atardi aki, Dios mio, bo a duna nos privilegio, Padre Celestial, oh Dios ata nos aki Señor, reuni den lugar aki, Dios mio, Tata bo palabra ta bisa Señor, tur caminda Jehová cu dos of mas reuni bo nomber Señor, Einan bo ta presente, mi Dios. Tata, awor aki, mi Dios, den lugar aki, Señor, nos ta mas cu dos, nos ta mas cu tres, Jehová. Nos ta reuni bo nomber santu, Señor, e nomber di Jesucristo, e nomber di e Dios Todopoderoso, e nomber di e Rey di reynan, Señor di señornan. Nos ta acudi na bo pianan, Papá, pasobra Dios di la gloria, abo ta Dios cu a crea shelunan, abo ta Dios cu a crea tera, abo ta Dios cu a crea laman, abo ta Dios cu a crea tur locual cu ta existi, Señor. P'esei awe nochi, Papá, un bia mas, Dios mio, nos ta buig bo dilanti, Dios di la gloria, duna bo reconocimiento, duna bo alabansa, duna bo honra y gloria, Dios di la gloria. O Señor, ricibi alabansa, Jesús, ricibi adoracion, mi Rey, bo ta Dios Todopoderoso, no tin manera bo, Jesús di Nazaret. Danki mi Dios un bia mas. Danki Padre Celestial pa bo amor. Danki Jesús di Nazaret pa bo amor, bo misericordia, bo bondad. Danki Padre Santísimo Dios mio pa locualnan cu bo a haci Papa. Jesús di Nazaret, abo ta Dios Todopoderoso. Bo palabra siña nos, Dios di la gloria. Oh, den cielo no tin otro nomber, riba tera no tin otro nomber, bo di awanan den profundidad hasta den fierno no tin otro nomber. Unico nomber cu tin ta nomber di Jesucristo. Den e nomber aki nos a reuni awe tardi, Papa. Oh, Dios di la gloria, nos ta dobla nos rudia bo dilanti, Papa. Nos lenga ta confesando, Jehová, cu Jesus ta Señor, Jesus ta Dios. Aleluya! Bo misericordia ta pa semper, aleluya. Tur lenga, tur nacion, tur hende tin cu dobla, tur rodia mester dobla bo dilanti, Papa. Mester humiya, reconoce cu abo ta Dios, aleluya. Tur lenga mester confesa cu Jesus ta Señor. Señor, bo ta un bon Dios. Bo misericordia ta pa semper, mi Rey, Padre, Dios Todopoderoso. Bo ta stima nos asina tanto, Jehová, Dios mio. Bo a bisa nos den bo palabra, Papa, Dios de la gloria, bo ta stima mundo asina tanto, bo a manda bo unico Yu Jesus di Nazaret muri na cruz di Calvario, derama su sanger, aleluya, pa tur esnan cu kere no bay perdi, Jehová, ma haña bida eterno. Dios mio, Padre, nos no tin palabra pa yama danki, Dios mio, pa e sanger di Jesus derama riba cruz di Calvario. Nos no tin palabra, Papa, pa gradici, Jehová, oh Dios mio, pa tur locual bo a soporta, Jehová, Tur e maltratonan, Dios mio, Hesus, Hesus, Hesus di Nazaret, riba cruz di Calvario, abo a entrega bo bida, Hesus, bo a entrega bo bida na nos lugar pa nos, aleluya, pa carga nos picanan y tambe tur malesanan, Jehová, Hesus, Hesus di Nazaret, ata nos ta aki awe nochi, Papa, yamando bo danki, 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 danki mi Rey, danki Jehová, danki pa bo misericordia, ta bo amor pa cu mundo, ta bo amor pa nos, Papa, danki mi Rey, danki Jehová. Danki Jesus, danki Spiritu Santu nos Consolador, danki mi Rey, danki pa bo promesanan, danki Padre Celestial pa e obra precioso, danki mi Rey pa e obra grandi, grandi riba cruz di Calvario, danki, danki Jehová. Bo a bandoná bo trono, bo a bandoná e korona, e korona presioso, bo a bandoná bo hogar, aleluya, bo a bandoná bo trono aya den shelu, Papa, bo a bin muri den, aleluya, bo a bin riba tera aki, Papa, bo a entregá bo bida, Dios mio, Padre Santo, na nos lugá, pa nos, Padre Celestial, bo a hasié. Danki, mi Rei, danki, Hesus di Nazaret, danki, mi Rei, danki, Jehová. Awe tarde, Dios de la gloria, ata nos aki, Papa, ata nos aki, mi Rei, Dios mio, bo a paga un prijs, bo a paga e prijs, oh iglesia, Hesus a paga e prijs, un prijs tan grandi, un prijs elevá, un prijs halto, oh su sanger, su sanger el a derama, el a derama su sanger riba cruz di Calvario pa bo, mi ruman, pa ami, aleluya, el a rescata nos, el a cumpra nos, aleluya, un prijs caro, su sanger, su sanger, e sanger di Hesus, e sanger puro, e sanger limpi, e sanger, e sanger di Hesus, e sanger del Cordero, e sanger di Hesus, e sanger cu ta kita tur mancha di pica. Y tin poder den e sanger. Tin poder den e sanger. No cualkier sanger, no cualkier sanger, pero e sanger di Hesus. E sanger di Hesus. Poder den e sanger di Hesus. Aleluya. Danki Papa, danki pa libertad aki Jehová, danki Jesus di Nazaret, ba kibra nos cadena, danki mi a hasi nos liber, tur esnan cu yu di hende hasi liber ta berdaderamente liber, Iglesia bo ta liber, mi ruman bo ta liber, Jesus ta hasi bo liber, El a kibra bo cadenanan, bo ta liber, bo ta liber pa exalt'é, bo ta liber pa ador'é, aleluya. Oh santo, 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 tin poder, tin poder den e sangre di Jesus. Hay poder en la sangre de Jesus. Hay poder en la sangre de Jesus. Maravilloso Señor, bendito sea Jehová. Oh, exalta a Dios un rato, adoré un rato, aleluya. Oh, declara su palabra, recita su palabra. Bisa, tin poder den e sangre di Jesus. Aleluya. Recite la parole de Dieu, aleluya. Sèlman gen pou di, gen pouvwa dans le sang de Jésus. Gen pouvwa nan san Jezi, gen pouvwa nan san Jezi, aleluya. Hay poder en la sangre, hay poder en la sangre de Jesús. Aleluya, aleluya, aleluya. Tata Celestial di gloria, ata nos aki, Papá, ata nos aki, mi Rei. Oh, tuma control, tuma control, Jehová, tuma control, Padre. Glorifica bo mes den tarde aki, Dios mío. E aire celestial keda liber, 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 aleluya. Oh Santo, tur locual cu lo bini contra sirbishi awe tarde, tur locual cu lo bini contra sirbishi aki, Papa, den nomber di Jesus di Nazaret, nos ta para contra dje. Mi ta para na kibra, nos ta para na kibra awe tarde aki, y nos ta basha abou, mi ta basha abou tur altar di bruheria, den nomber di Jesus, mi ta kibra tur cadena, den nomber di Jesus, mi ta basha abou tur muraya, den nomber di Jesus di Nazaret, mi ta halsa e spada, e spada di el Spiritu, y mi ta enfrenta, mi ta enfrenta poder di scuridad, Mi ta enfrentá por e tinebra den e nomber di Jesus, den e nomber di Jesus, den e nomber di Jesus, aleluya! Santo ta Señor. Kada mente, kada corazon ta keda liber, liber pa alabá Jehová, liber pa adorá Señor, liber pa adorá mi Rey, aleluya! Ata nos aki Jesus, ata nos aki mi Rey, Padre de la gloria, awe tarde Dios mio, un bia mas mi Rey, nos mester di bo gloria, nos mester di bo unción Jehová, Tata awe meinta ba bishitá nos, Ba papia ku nos, mi Rei. Pero Jehová, awe tarde, Jehová, nos ke mas, nos ke mas, Hesus, nos ke mas, mi Rei. Nos ku ta aki den, esnan den sintonia, Papa, nos ke mas, nos ke mas di bo gloria, nos ke mas di bo okshon. O mi ruman, alsa bo bos e momento aki, bisa Señor, mi ke mas, mi ke mas di su okshon, mi ke mas di bo gloria, mi ke mas di bo okshon, mi ke mas di bo kandela, mi ke mas di bo kandela, mi ke mas di bo kandela, e kandela ku ta purifiká, e kandela ku ta limpia, e kandela ku ta kima tur e skoria. Nos ke mas di bo gloria, nos ke mas di bo onkshon, Señor. E onkshon pa ministrá, e onkshon pa adorá Jehová, e onkshon ku ta kibra kadena, e onkshon ku ta sana enfermonan, e onkshon, e onkshon, e onkshon te den wesonan, onkshon te den wesonan, onkshon te den weso, onkshon te den weso, aleluya, onkshon te den weso, aleluya. Nos ke mas di bo onkshon, Papa, onkshon pa kanta, onkshon pa prediká bo palabra, onkshon pa adorá bo, Señor, i onkshon pa risibí, Jehová. Bo pueblo mester di bo onkshon. Bo pueblo ta pidi mas di bo onkshon, Jehová. Mi rumannan, aleluya, pidi Dios mas di su onkshon pa bo komprondé, pa bo risibí su palabra. Oh, mas di bo onkshon, Jehová. Nos ke mas di bo onkshon, Señor, mi Rei. Oh, santu, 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 alabansa a Jehová. Bendito sea Señor, mas di bo onkshon, mas di bo gloria, mas di bo gloria, mas di bo gloria. Bo ta kiden Jehová, Hesus di Nazaret, bo ta kiden Papa, bo ta kiden pa ministrá, bo ta kiden pa konsolá, bo ta kiden pa saná, sana di. De tardi aki, mi Rei. Toka awe nochi, Dios mio. Kibra kadena, Jehová. Den nòmber di Hesus, den nòmber di Hesus. Bishitá awe tardi, Padre. Bishitá bo pueblo, mi Rei. Esnan ku ta aki den, esnan ku ta leu ayá, Jehová. Den sintonia, Dios mio. Toka awe nochi, Padre. Bishitá awe nochi, Jehová. Den e nòmber di Hesus. Aleluya. Oh, santu, santu, santu. Un ratu mas, mi ruman. Un ratu mas, mi ruman. Dios ta aki den presente. Hesus ta pasando. E ta pasando, e ta pasando. Spiritu Santu, e ta pasando. Aleluya. Toka su trono, toka su gloria, toka su trono. Aleluya. Eksalt'é, ador'é, ador'é. Dun'é honra i gloria. Bendito sea Señor. Poderoso Hesus. Aleluya. Oh, santu, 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 santu. Bendito sea Jesús de Nazaret, aleluya. Oh, santu, santu, prepará e ambiente, prepará e ambiente. Den atardi aki, Dios ta bai manda kandela, E ta manda su kandela, E ta manda kandela, aleluya. Prepará e ambiente, prepará e altar, prepará e altar, aleluya. Oh, drecha, aleluya, e altar. Pone palu, pone palu, basha awa, Basha awa i laga Dios hasi e sobra, laga e manda kandela, e lo mand'é, e lo mand'é pa bo, aleluya. Santu, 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 Hesus ta pasando, Hesus ta keda, aleluya. Unda ku Hesus pasa, kosnan grandi tin su sosodé, e ta keda awe nochi, e ta keda awe nochi, un milager, Papa, sana awe nochi, Dios mio, esnan Dios di la gloria, kebranto di salu, Papa, esnan ku no por ta presente, pa ke ekis motibu, Jehová, bo sa, bo sa, bo sa, mi Rei, unda ku nan por ta ora aki, mi Rei, Tata Santu, Bishitá nan Padre Santu, bo manda Sanador Jehová, bai toka, bai toka, Jesús di Nazaret, aleluya! Oh, santu ta Señor, bendito sea Jehová, ata nos aki mi Rey, ata nos aki Jehová, ata nos aki Dios mio, bishitá bo pueblo, bishitá bo iglesia, Señor, oh, santu ta Jehová. Oh, gloria a Jesús di Nazaret! No tin otro manera abo, mi Dios, no tin otro manera abo, Jehová, hasidor di maravianan. Jesús, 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 Jesús di Nazaret, Rey di reynan, Señor di señornan. Jesús, bo ta Dios. Jesús, Emmanuel, Dios ku nos, E ta kidan presente, E ta kidan presente. Jesús, Jesús, aleluya! Nada, nada no ta imposibel pa bo, mi Rey. Oh, santo ta Jehová. Tin poder den e sanger di Jesús. Tin poder den e sanger di Jesús. Tin poder den e sanger di Jesús. Aleluya. Bendito sea Señor. Alabanza a Jehová. Oh, santo ta mi Rey. Bendito sea Jehová, Dios Todopoderoso. Ata nos aki, mi Rey. Toca den atarde aki, Dios mío. Santo ta Jehová. Bendito sea Jesús. Ricibi honra, ricibi gloria, ricibi alabanza, Señor. Ricibi adoracion, Jehová. Oh, santo ta Jehová. Alabanza al Señor. Alabanza a Jesús. Alabanza a Jesús. Jesús, Jesús, bo ta bibu. Jesús, bo ta real. Jesús, bo ta maravioso. Oh, iglesia, mi ruman. Jesús ta bibu. Bo Salbador, e ta bibu. Bo Sanador, e ta bibu, e ta bibu, e ta bibu. Dios su Palabra, oh, aleluya, ta bisa nos, aleluya. Oh, Jesús ta bibu. Ta para skirbí, ta para skirbí. E tumba ta bashí, ta para skirbí. Jesús ta bibu. El a resusitá bek, aleluya. Despues di tres dia, tres dia despues, aleluya, El a lanta bek. El a lanta for di e mortonan. E ta bibu. E ta kinan presente. E ta pasando. E ta huntu ku bo. E ta banda di bo. E ta skuchando bo. E konosé bo situashon. E sa lokual bo ta pasando. Pero eksalt'é, ador'é, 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 ador'é. Konfia, aleluya. Hasi e konfiansa. Oh, konfia, aleluya. Konfia, aleluya. Ku esaki e ta hasi. E tin kontrol riba tur kos, aleluya. Nada no ta imposibel pa nos Dios, aleluya. Alabansa al Señor. Maraviyoso Jesús, aleluya. Oh sí, Señor Dios mío, Padre eterno, Dios di gloria, Pai usa bo sirbidónan, mi Rey, kada un di mi rumannan awe tardi, Papá, ku tin ku partisipá, Jehová, Tata Santu, bishitá nan manera espesial, Dios mío, bai toká nan, Padre Santu, Tata, esun ku tin ku lesa e palabra, esun ku kanta e kantikanan, Dios mío, bo ukshon riba nan lepnan, Jehová, e músikonan, Padre Celestial, bo ukshon riba nan mannan, Jehová, Dios Todopoderoso, abo ta esun, mi Rey, Dios mío, ku lo yena nan, ku lo kubri nan, Padre Santu, manera semper bo sa hasi, Jehová, nan tin mester di bo ukshon, Padre, pa nan por toka bou di bo ukshon, Padre Santu, Tata, Tata, bo siervo, Jehová, bo tin ku prediká bo palabra, bo tin ku trese palabra, Padre, Tata, no ta su palabra, pero ta bo palabra, Dios mio, e ta solamente, oh Jehová, un instrumento, Jehová, e ta solamente un instrumento den bo mannan, Jehová, abo ta esun ku ta bai a us'é, Padre, pa bendishoná nos, pa bendishoná esnan den sintonia, Padre, Tata, nos tin mester di un palabra, oh iglesia, si bo tin mester di un palabra den atardi aki, bisa. Bisa Señor, mi tin mester di un palabra, mi Dios, mi mester di un palabra. Pues usa bo sierva, us'e un manera especial pa bo trece e palabra cu nos tin mester awe tarde aki. Aleluya! Oh si, Señor Dios mio, us'e un manera especial, Jehová. Usa bo siervo, Papá. Us'e, Dios de la gloria, pa bendiciona nos, Padre Santo. Pone palabra den su boca, Jehová, pasobra bo conoce cada corazon, bo conoce cada necesidad, Dios mio. Bendito sea Señor, alabanza a Jesús, bendito sea mi Rey. Oh, exalta a Dios un rato, mi ruman, exalt'é un rato, ador'é un rato, tuma un rato, aleluya, algun minut mas, aleluya, pa bo adorá bo Dios, pa bo alab'é, pa bo exalt'é, pa bo adorá su nomber. Oh, santo, santo ta Jehová, bendito sea mi Rey. Nos ta adorá bo nomber, nos ta exaltá bo, nos ta duna bo honra, nos ta duna bo gloria, alabanza y adoracion, aleluya. Oh, bo ta santo, bo ta santo, bo ta santo Jesús. Bendito sea Señor. Recibi alabanza, Señor. Recibi adoración, Jehová. Laga nos ban clama, mi rumana, pa nos pastor, aleluya. Ban, aleluya, mi ruman, hunto cu mi, alza bo voz, cuminsa clama pa bo pastor, cuminsa clama na Dios, aleluya, pa Dios sigui guard'é, pa Dios sigui gui'é, pa Dios sigui, aleluya, us'é, un manera especial, Padre eterno, Dios mio, mi ta uni mi fe cu mi rumannan, Padre, clama na bo Jehová, pa bo siervo, iglesia, hunto cu mi, nos ta roga bo, Padre, pa bo sirbidor, Jehová, nos pastor, Padre Santo, Tata, cada dia, Jehová, di nobo, Dios mio, e tin mester di bo yudansa, Padre, Tata, nos sa bo ta cune, Jehová, manera poderoso, gigante, Padre, pasobra ta bo a scoge, abo a scoge, Padre Santo, semper bai, Dios mio, bo ta warda, bo ta respalda tur esnan cu bo a scoge, tur esnan cu bo a yama, Dios mio, Tata, bo siervo, Padre Celestial, abo sa, Jehová, su pruebanan, Padre, pero Tata Santo, bo ta cune tur dia, te na fin di mundo, Padre, Dios de la gloria, su física, Padre Santo, sanidad total, Dios mio, cualkier dolencia, Padre, nos sa, Jehová, bo ta Dios Todopoderoso, nada no ta imposibel pa bo, Jehová, lo bo sané, lo bo sané, Jehová, pero completo, Padre, pero Tata, Dios de la gloria, dunele revelacionnan nobo, revelacionnan nobo, Jehová, pa cu bo iglesia, revelacionnan nobo, palabra nobo, inspiracionnan nobo, pa cu bo iglesia, pa cu bo pueblo, Padre, oh Dios mio, bo sigui us'é, Padre amado. Un dobel porcion riba su bida, Señor. Dobel porcion, Padre. Jesús di Nazaret, abo ta su abogado. Abo ta esun cu ta pleita p'e, Jehová, Dios di la gloria. Ora enemigo pensa, e ta span su flechanan riba bo siervo, Papá. Ora e enemigo pensa, e lo caba cun'e, pero Jehová, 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 lo bo lamta. Bo ta lamta e bandera, e ban di victoria pa bo siervo, Jehová, pasobra ta bo ta esun cu a yam'e, Jehová. Lo bo sigui ward'e, lo bo sigui defend'e, Dios mio. Den e nomber di Jesus, aleluya. Igualmente, Dios mio, su esposa, Padre, Tata, fortalece, Jehová, bo gui'e, Padre Santo, Tata, bo toke un especial, Jesus di Nazaret, bautice, bautice, Padre Santo, nos hermana Zoraida, Papá, nos ta roga bo, Dios mio, bautice, Jehová, cu Spiritu Santo y candela, Jehová. Oh, sí, Señor, Dios mio, bo sigui use, Padre Celestial, pa bo honra y bo gloria, Señor. Oh gloria a Jesus, bendito sea Señor, danki Padre Celestial pa nos pastor, danki mi Rey pa famia pastoral Dios mio, nos nos Dios mio, cada un dje rumannan Padre Santo, famia completo Padre, su mama na Corsou Jehová, Dios de la gloria, lo bo sigui ward'é, lo bo sigui fortalece Padre, famia completamente Papa, oh Jehová, warda nan Padre Celestial Dios mio, bo sigui bendiciona nan Padre, den e nomber di Jesus mi Rey, danki pa nan Jehová. Danki pa nos pastor, danki mi rey, danki Jesus di Nazaret, danki mi Dios, aleluya. Oh santo ta Jehová, danki, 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 danki Spiritu Santo, abo ta nos consolador. Oh iglesia, e consolador, e consolador, aleluya, e ta cu bo, e ta biba den bo, e ta hunto cu bo, aleluya. Spiritu Santo, Spiritu Santo, aleluya. Fecha dia cu Jesus a bay, el a bay, el a haci bo promesa, haci mi promesa, el a bisa nos, el lo no laga nos so, el lo no laga nos huerfano, el ta bay, pero el ta manda otro consolador, e otro consolador e t'ey, e ta akinan presente, e ta hunto cu bo, e ta biba den bo, Spiritu Santo, aleluya, exalta Dios su nomber, Yahweh danki, exaltele pa e consolador aki, ora momentonan dificil presenta, e consolador aki t'ey pa consola bo, e t'ey pa fortalece bo, e t'ey pa yuda bo, e t'ey pa guia bo, e t'ey pa revela bo, aleluya, tur e berdadnan, aleluya, oh santo ta Señor, alabansa a Jesus, aleluya, adora bo Dios un rato, exaltele, exaltele. Exaltele. Bo por, bo por, bo por, sí, bo por, bo por. Solamente esfuérzate, esfuérzate y ser valiente. Esfuérzate y ser valiente. Aleluya. Oh, santo, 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 santo. Bendito sea Jehová. Rey di la gloria, Rey di alabanza. Paséate, Spiritu Santo. Paséate, mi Rey. Bishita nos awe tarde, Papá. Bendiciona bo iglesia, Jehová. Santo ta Señor. Bendito sea tu nomber. Maravilloso, maravilloso Jesús de Nazaret. Oh, Santo. Adora Dios un rato. Adoré, adoré, adoré. Adoré, aleluya. Adoré, aleluya. Alabé, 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 aleluya. Oh, manera Salmo 150, versículo 6 ta bisa. Tur loke ku tin lo sea, tur loke ku tin lo sea, alaba Jehová, alaba Señor, alaba Dios, aleluya, exalt'é, ador'é, dun'é honra, dun'é gloria. Oh, santu, santu ta Jehová, maraviyoso Señor, bendito sea Jesús, aleluya, glorificado sea Dios, bendito sea Señor. Gloria a Jesús, alabanza al Señor, oh, gloria a Jesús. Un rato mas, iglesia. Bendito sea Señor, poderoso santísimo, aleluya. Aleluya. Oh, gloria a Jesús. Aleluya. Oh, sigue adorando a Dios. Sigue exaltere. Donde honra y gloria. Bendito sea Señor. Alabanza a Jesús. Maravilloso. Santo está Señor. Oh, gloria a Jesús. A ti. Rindo mi alma y corazón. No tengo nada más que dar. Gloria a Jesús. Tómame, mi buen Señor. Laga nos lanta para mi rumannan. En totalidad No leve kape. a ti. Ban kanta huntu. Ku henter nos alma, henter nos mente i Mi kurason. alma y corazón. Sí, Señor Jesús. No tengo nada más que dar. Tómalo, mi buen Señor. Tómame tus brazos, Cristo. Toma mi vida en tus manos y haz de mí lo que tú quieras. Tómame, aquí estoy. Tómame En tus brazos, Cristo. Y toma mi vida en tus manos. Y haz de mí lo que tú quieras. Tómame, aquí estoy. En totalidad a ti. Rindo mi alma y corazón. No tengo nada más que dar. Tómalo, mi buen Señor. En totalidad a ti. Sí, Señor Jesús. Rindo alma y corazón. No tengo nada más que dar. Tómalo, mi buen Señor. Tómame tus brazos, Cristo. Jesús, aleluya. Toma mi vida en tus manos y haz de mí lo que tú quieras. Tómame. aquí estoy. Tómame tus brazos, Cristo. Toma mi vida en tus manos y haz de mí lo que tú quieras. Tómame, aquí estoy. Aleluya. Un rato, un rato mas rumannan. Alsa bo man awe nochi. Sera bo wowonan. Exalta Dios su nomber. Bisa Señor ata mi aki. Bisa Señor ata mi aki. Mi ta entrega mi mes Jehová. Den bo mannan santo. Tuma mi corazon. Tuma mi mente. Tuma mi bida completamente Jehová. Haci locual cu bo ke cu mi Jehová. Jesús di Nazaret. Ata mi aki. Oh bis'é mi ruman. Yena mi Jesús. Yena mi Jesús. Bishita mi Jesús. Toca mi awe nochi Papa. Toca mi mi Rey. Papia cu mi Jesús. Ata mi aki Jesús di Nazaret. Bo ta un bon Dios. Bo ta un bon Dios. Bo misericordia ta pa semper, semper, semper. Oh Santo Jehová. Ata nos aki Jesús. Aleluya. Oh gloria. En tus manos y haz de mí lo que tú quieras. Tómame, aquí estoy. Tómame tus brazos, Cristo. Toma mi vida en tus manos y haz de mí lo que tú quieras. Tómame, aquí estoy. Tómame, aquí estoy. Tómame, aquí estoy. Aleluya. Oh Santo Señor, bendito sea Jehová, poderoso, poderoso Jehová. Atami aki, ata nos aki, Señor. Ata nos aki, Jehová. Bendito sea Jesús. Glorifica bo mes, mi Rey. Bendito sea tu nomber, mi Rey. Grandi bo ta, Jehová. Santo ta Señor. Oh, gloria a Jesús. Dios bendiciona mi rumannan. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Y na su nomber. Un bia mas bon bini den cas di Dios awe nochi. Amen. Nos Dios ta precioso, nos Dios ta maraviyoso. Nos ta sigui n'e momento aki cu e lectura di e Palabra di Dios hunto cu nos hermana Elna Janti. Gloria a Jesus. Gloria a Dios. Dios bendiciona mi lumanan. Ken ta biba? Na su nomber. Gloria a Dios. Bo ta bon bini na cas di Dios awe nochi. Aleluya. Ban di e Palabra di Dios na Salmo 134. Nos ta lesa 1 te cu 3. Amen. Gloria a Jesus. Gloria al Señor. Psalm 134. Na pli na verset premye te verset 3. Gloria a Jesus. Alabanza a Dios. Mi rumannan tin e? Gloria al Señor. Nos ta lesa e palabra na nombre di e Padre, Hijo y Santo Espíritu. Laga nos ban bendiciona Señor. Tur tur sirbidor di Señor, tur sirbidor di Señor, cu ta sirbi anochi den e cas di Señor. Alsa boso man na e santuario y bendiciona Señor. Cu Señor ta hende ca traha cielo y tera. Bendiciona bo nomber for di Sion. Padre Celestial, Dios te gloria. Danki Jesús de Nazaret. Danki Padre Celestial. Danki, oh Dios. Abo cu a crea cielo y tera, Padre Celestial. Tur cos ta pa bo, mi Rey. Padre Celestial, danki pa bo palabra, Señor. Bendiciona bo palabra, Señor, den cada corazon, den cada mente, awe nochi, Jesús de Nazaret. Bendiciona bo nomber, Dios te gloria. Danki, Jesús. Amen. Dios sigui bendiciona mi rumannan. Gloria a Dios. Alabanza al Señor. Cuanto ta listo pa sigui adora Dios awe nochi? Cuanto ta listo pa sigui alaba Dios awe nochi? Pa medio di cantica na e momento aki hunto cu nos hermano Joel Charles. Gloria a Dios, aleluya. Dios bendiciona mi rumannan. Amen. Ken ta biba? Cristo. Y na su nomber. Gloria. Gloria al Señor, aleluya. Nos Dios ta precioso, nos Dios ta maraviyoso. Aleluya. Gloria Señor. Tur esnan ku ta sintonisa nos, ban hunto ku mi kanta na alabansa na Señor. Aleluya. Sabi ku nos Dios no konosé distansia. Kamina ku bo ta alabá bo Dios. Aleluya. Dios ta ku bo. Alabansa na Señor. Tata Celestial, ban ora no manan. Tata Celestial, Dios di gloria, nos ta manda bo danki, Señor. Danki un bia mas pa nos ta akinan, Jehová di gloria. Buska bo presencia, aleluya. Awe mainta, Señor, nos a ricibi, aleluya, locual cu bo tin pa nos, Jehová di gloria. Awe tardi ki atrobe, Jehová di gloria, nos a bini pa ricibi, aleluya, tur, tur locual cu tin pa nos, Dios mio, aleluya. Bendiciona nos pa medio di bo palabra, Jehová di gloria, pa medio di bo canticanan, aleluya. O danki, Señor, pa cada ruman cu bo ta bay usa, Jehová di gloria, awe, awe nochi aki, den nomber poderoso di Cristo Jesus. Amén. Gloria al Señor. Nos ta bai canta e prome cantica cu ta bisa Yo siento paz y gozo en mi corazón. Cuanto ruman cu sinti paz? Aleluya, awe nochi. Mi ta sinti paz den mi corazón. Aleluya. Nos Dios ta precioso. Aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó, me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó, me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó, me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó. Mwen santi la bèl lajwa andedan kè mwen, paske Jezikri te libere mwen. Mwen santi la bèl lajwa andedan kè mwen, paske Jezikri te libere mwen. Mwen libere, mwen libere, li kase chenn yo. Mwen libere, mwen libere, mwen libere, li kase chenn yo. Mwen libere. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó, me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó de las cadenas, me liberó de las cadenas, me liberó. Mwen santi la bèl lajwa andedan kè mwen, paske Jezikri te libere mwen. Mwen santi la bèl lajwa andedan kè mwen, paske Jezikri te libere mwen. Mwen libere, mwen libere, li kase chenn yo. Mwen libere, mwen libere, mwen libere, li kase chenn yo. Mwen libere, li kase chenn yo. E li kase chenn yo. E li kase chenn yo. E de las cadenas, si de las cadenas, Amen de las cadenas, si li kase chenn yo, Amen li kase chenn yo, E de las cadenas, Amen de las cadenas, me libero, oh li kase chenn yo, li kase chenn yo, mwen libere. Li kase chenn yo, mwen libere de las cadenas. Amen, de las cadenas me liberó. Gloria al Señor, aleluya. Cantad a Jehová un cántico nuevo. Gloria al Señor. Alabanza al Señor. Alabanza. a Gloria al Jesús. Señor. Bendito sea. Gloria al Señor, aleluya. Aleluya. Alabanza al Señor. Alaba Dios tu mano, aleluya. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Gloria al Señor, aleluya. Cantad a Jehová un cántico nuevo, cantad a Jehová un cántico nuevo, cantad a Jehová un cántico nuevo, cantad a Jehová, cantad a Jehová. Cantad a Jehová, un cántico nuevo, cantad a Jehová, un cántico nuevo, cantad a Jehová, un cántico nuevo, cantad a Jehová, cantad a Jehová. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla, ¿y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. Cantad a Jehová, cantad a Jehová, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová, cantad a Jehová. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. El diablo se va en el nombre de Cristo. El diablo se va en el nombre de Cristo. El diablo se va en el nombre de Cristo. Cantad a Jehová, cantad a Jehová, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová, cantad a Jehová, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová, cantad a Jehová. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. El diablo se va en el nombre de Cristo. El diablo se va en el nombre de Cristo. El diablo se va en el nombre de Cristo. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. El mal dividió y pasaron en seco. El mal dividió y pasaron en seco. El mal dividió y pasaron en seco. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. El mal dividió y pasaron en seco. El mal dividió y pasaron en seco. El mal dividió y pasaron en seco. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. El diablo se va en el nombre de Cristo. El diablo se va en el nombre de Cristo. El diablo se va en el nombre de Cristo. Cantad a Jehová, cantad a Jehová, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová, cantad a Jehová. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. ¿Y qué hizo Dios? Hizo maravilla. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. maravilla, cantar a Jehová, cantar a Jehová. El mar dividió y pasaron en seco, el mar dividió y pasaron en seco, el mar dividió y pasaron en seco. Cantar a Jehová, cantar a Jehová, cantar a Jehová. Un cántico nuevo, cantar a Jehová, un cántico nuevo, cantar a Jehová, un cántico nuevo, cantar a Jehová, cantar a Jehová. El diablo se va en el nombre de Cristo, el diablo se va en el nombre de Cristo, el diablo se va en el nombre de Cristo, cantar a Jehová, cantar a Jehová. El diablo se va en el nombre de Cristo, el diablo se va en el nombre de Cristo, el diablo se va en el nombre de Cristo, cantar a Jehová, cantar a Jehová. El mar dividió y pasaron en seco, el mar dividió y pasaron en seco, el mar dividió y pasaron en seco, cantar a Jehová, cantar a Jehová. El mar dividió y pasaron en seco, el mar dividió y pasaron en seco, el mar dividió y pasaron en seco, cantar a Jehová, cantar a Jehová. El diablo se va en el nombre de Cristo, el diablo se va en el nombre de Cristo, el diablo se va en el nombre de Cristo, cantar a Jehová, cantar a Jehová, cantar a Jehová, un cántico nuevo, cantar a Jehová, un cántico nuevo, cantar a Jehová, un cántico nuevo, cantar a Jehová, cantar a Jehová. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. Cantar a Jehová, cantar a Jehová. El mar dividió y pasaron en seco. El mar dividió y pasaron en seco. El mar dividió y pasaron en seco. Cantar a Jehová, cantar a Jehová. El diablo se va en el nombre de Cristo. El diablo se va en el nombre de Cristo. El diablo se va en el nombre de Cristo. Cantar a Jehová, cantar a Jehová, cantar a Jehová, cantar a Jehová. Gloria a Dios, aleluya. Alabanza al Señor. Romana por cinta, alabado sea el Señor. Nos tin informe di evangelismo, nos ruman Raida Merced, aleluya. Gloria a Dios, alabado Dios tu manan. Gloria al Señor, nos Dios aki nan. Alabanza al Señor. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? I na su nòmber? Amèn. Mi ta duna informe di evangelismo. Ayera djasabra, 14 di òktober, nos a sigui den e bario di Tanki di Matrimonio. Amèn. I nos a alkansá 67 kas. Amèn. I kantidat di personanan ku a skucha e palabra di Dios tabata ocho persona ku a risibí e palabra di Dios, i un di nan a apseptá Kristu den nan kurason. Amèn. I durante di siman tambe a hasi bishita na un persona na un kas. Amèn. Gloria Señor. Asina tambe laga nos sigui hasi e trabou di Dios, sigui sembra e palabra di Dios. Amèn. Pasobra Dios a duna nos un mandato pa hiba e palabra. Amèn. E almanan tin mester. Amèn. Hopi den nan ignoransia no sa mas miyon. Amèn. I nos ku sa mas miyon ku Dios a duna nos e palabra, ta nos deber pa hiba e palabra p'e otronan. Amèn. Asina ta, laga nos sigui hiba e bon palabra, e sigui sembra e bon simia, i Dios ta bai rekompensá kada un di nos. Amèn. Dios mi sigui bendishoná mi rumannan. Gloria a Dios. Dios sigui bendishoná nos ruman Iraida pa e precioso informe. Evangelismo, aleluya, ku ta duna nos, aleluya. Laga nos sigui hasi obra di nos Señor, aleluya, gloria a Dios. Nos tin un especial awe nochi, nos ruman Elias ku nos. Maravilloso Señor Dios, aleluya. Maravilloso Señor Dios, aleluya. Poderoso Dios. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Y na su nomber, awe tardi mi ta bay canta un especial pa honra y gloria di nos Dios y bendicion pa mi rumannan. Amen. ¿Quién es el hombre que tuvo poder de andar sobre el mar? ¿Quién es el que puede ser el mar callar? En el momento que la tempestad te quiera hundir, Él viene con toda autoridad y manda calmar. Él es el hombre que tuvo poder de hacer a Israel caminar por entre las aguas del Marocco y su camino en medio del mar para el pueblo de Israel pasar al otro lado con sus pies secos pudieron cantar el himno de victoria. Y cuando tú estés frente al mar y no tengas que atravesar, llames del hombre con fe, solo él abre el mar. Hermano, no tengas temor, si detrás viene el faraón, al otro lado tú pasarás y ahí tú vas a entonar el himno de victoria. ¿Quién es el hombre que tuvo poder y andar sobre el mar? ¿Quién es el que puede ser el mar callar? En el momento que la tempestad te quiera hundir, Él viene con toda autoridad y manda calmar. Él es el hombre que tuvo poder de hacer a Israel caminar por entre las aguas del Marocco y su camino en medio del mar para el pueblo de Israel pasar al otro lado con sus pies secos pudieron cantar el himno de victoria. Y cuando tú estés frente al mar y no tengas que atravesar, llames del hombre con fe, solo él abre el mar. Hermano, no tengas temor, si detrás viene el faraón, llena de tu gloria, que tu casa que soy yo será llena. Que tu casa será llena de tu gloria, que tu casa será llena de tu gloria, que tu casa será llena de tu gloria, que tu casa que soy yo ya será llena, que tu casa será llena de tu gloria, que tu casa. Hey. Que tu casa será llena de tu gloria, que tu casa será llena de tu gloria, que tu casa será llena de tu gloria, que tu casa que soy yo será llena. Que tu casa será llena de tu gloria, que tu casa será llena de tu gloria, que tu casa será llena de tu gloria, que tu casa que soy yo será llena, que tu casa que soy yo será llena, será llena, será llena, será llena. Aleluya. Un aplauso para el Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Que tu casa será llena de tu gloria. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria por la pala y por pasa para recoger ofrenda. Gloria al Señor. Alabado sea el Señor. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Alabanza al Señor. Nos tuma no. Bon bini, aleluya. Hopi dia similar man. Bon bini na casa de Dios, aleluya. Sabe que Dios está com aleluya. Alabado sea el Señor. No queda sin bini. Mucho, mucho largo. Tata Celestial, Dios de gloria, nos apresenta a ofrenda, bo dilanti Jehová de gloria. Bendición a tu esnan que dona na ofrenda, nan diezmo, Dios mío. Multiplica para en nombre del poderoso de Cristo Jesús. Amén. Gloria a Dios. Nos vai cantar o último cântico da bisa a la presencia de Jehová. A la presencia de Jehová tiembla la tierra, tiembla la tierra, tiembla la tierra. A la presencia de Jehová tiembla la tierra, sí tiembla la tierra, tiembla la tierra. Si la presencia de Jehová está aquí, esto tiene que temblar bajo su poder. Si la presencia de Jehová está aquí, esto tiene que temblar bajo su poder. A la presencia de Jehová tiembla la tierra, si tiembla la tierra, si tiembla la tierra. Paseate Nazareno. Paseate Nazareno, Nazareno, Paseate Nazareno. Paseate, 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 paseate. Paseate, paseate. Gloria a Dios, adora a Dios, hermano, adora a Dios, adórale. Adora a Dios con alegría, adora a Dios con mucho gozo, aleluya. Tú viniste aquí para adorarle, viniste aquí para darle la gloria al Señor. Empieza a adorarle, empieza a exaltar su nombre en esta tarde, en esta noche, aleluya. Él está aquí, Él está aquí, Él está aquí, alábale. Jezi Cristo alabo Dios, porque fue quien me salvó. Jezi Cristo alabo Dios. Porque fue quien me salvó. Jezi Cristo alabo Dios, porque fue quien me salvó. Alabando a Dios, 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 alabando a Dios. Jezi Cristo alabo Dios, porque fue quien me salvó. Jezi Cristo alabo Dios, porque fue quien me salvó. Jezi Cristo alabo Dios, porque fue quien me salvó. Gloria a Dios, aleluya. Y a su nombre. ¿A cuánto Cristo salvó? Kuantu Kristu a salba? ¿A cuánto Cristo salvó? Kuantu Kristu a salba? ¿Cuánto vinieron a alabar a Dios? Kuantu a bin pa alabá Dios? Con alegría, Ku alegria, con gozo. Ku goso. Así que, hermano, no se quede callado Pues, ruman, no keda ketu y siga alabando a Dios i sigui alabá Dios con alegría, ku alegria con mucho gozo. I ku hopi goso. Y dígale, ese Cristo alabo yo I bisa, e Kristu ei mi ta alabá, porque fue quien me salvó. Pasó ta E a salba mi. Él lo salvó, hermano. E a salba nos, Él ruman. murió en la cruz del Calvario por nuestro pecado El a muri na krus di Kalvario pa nos y pikánan. nos salvó. I El a salba nos. Vamos a buscar en Romanos 8. Laga nos buska den Romanonan 8. Gloria al nombre del Señor. Qué bueno es alabar a Dios. Ki bon ta pa alabá Dios. Alabando a Dios con alegría, Alabando Dios ku alegria. Alabando a Dios con mucho gozo. Alabando Dios ku hopi goso. Ese Cristo alabo yo E Kristu ei mi ta alabá. Porque fue quien me salvó. Pasó ta E a salba mi. Leemos en Romanos 8, Nos ta lesa den Romanonan 8, 35. Versíkulo 35. Y vamos a leer en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amèn. Nos ta lesa den nòmber di Tata, di Yu i su Santu Spiritu. Amèn. ¿Quién nos separará del amor de Cristo? ¿Tribulación o angustia o persecución o hambre o desnudez o peligro o espada? Como está escrito, a causa de ti somos muertos todo el tiempo, somos contados como ovejas de matadero. Antes, en todas estas cosas somos más que vencedores por medio de aquel que nos amó. Por lo cual estoy seguro de que ni la muerte, ni la vida, ni ángeles, ni principados, ni potestades, ni lo presente, ni lo porvenir, ni lo alto, ni lo profundo, ni ninguna otra cosa creada nos podrá separar del amor de Dios que es en Cristo Jesús, Señor nuestro. Amèn. E ta bisa, ken lo separá nos for di amor di Kristu? Tribulashon, angustia, persekushon, hamber, sunú, peliger, òf spada? Manera ta pará skibí. Pa bo kousa nos ta wòrdu matá henter dia. Nos ta wòrdu konsiderá komo karné pa wòrdu matá. Ma den tur e kosnan aki nos ta mas ku vensedor dor di esun ku a stima nos. Pasobra mi ta konvensí ku ni morto ni bida, ni angelnan, ni prinsipadonan, ni kosnan presente, ni kosnan futuro, ni podernan, ni altura, ni profundidat, ni ningun otro kos kreá lo separá nos for di amor di Dios, ku ta den Kristu Hesus, nos Señor. Amén. Vamos a orar por la palabra, gloria al nombre del Señor, para que sea el Señor hablando a nuestras vidas. Gloria al nombre de Jesús. Dios te adoramos, Dios te bendecimos, te damos gloria y te damos honra. Padre, en esta hora te presentamos, Dios mío, este corto mensaje, Señor, pidiendo que tú ministres nuestras vidas a través de ellas, Señor. Habla mi vida, Dios amado. Úsame como un instrumento, Señor. Aquí estoy, Padre Celestial. Padre, que cada una de las personas que nos están sintonizando, Señor, puedan entender tu palabra, Señor Dios amado. Padre Celestial, aquí estamos, Señor, en tus manos, Dios, en el nombre de Jesús. Amén. Hermano, pueden sentarse. Mi rumannan por sinta. Y he puesto como tema en este corto pensamiento I mi a pone komo tema den e korto pensamentu aki. El versículo 37, E versíkulo, 38. E versíkulo 38. ¿Quién nos separará del amor de Dios? Ken lo separá nos for di amor di Dios? ¿Quién nos separará del amor de Dios? Ken lo separá nos for di amor di Dios? Yo siempre digo, Ami semper ta bisa, en estos últimos tiempos, ku den e último tempunan aki, porque estamos viviendo los últimos tiempos, hermano. Pasobra nos ta bibando den e último tempunan, Ya rumannan. Cristo está a la puerta. Ya Kristu ta na porta. Ya Cristo está a la puerta. Ya Kristu ta na porta. Y hay que estar preparado. I nos mester ta prepará. En estos últimos tiempos Den e último tempunan que aki, estamos viviendo, ku nos ta bibando, el enemigo enemigu quiere siempre poner una piedra de trompiezo Enemigu semper ke pone un piedra pa nos trompeká. En nuestro camino. Den nos kaminda. Para que resbalemos. Pa nos slip. Para que nos apartemos de Dios. Pa nos por apartá for di Dios. Pero nosotros Pero nos somos más que vencedores nos ta mas ku vensedó en Cristo Jesús. Den Kristu Hesus. Usted no puede permitir Abo no por permití dejar a Dios di laga Dios por cualquier cosita, pa hermano. kualke kos, ruman. Debemos mantenernos firmes Nos mester keda para firme en el camino del Señor. Den kaminda di Señor. Porque ¿quién nos separará del amor de Dios? Pasobra ken lo separá nos for di amor di Dios? Son muchas cosas Amèn, ta hopi kos que el enemigo nos pone ku enemigu ta pone para separarnos del amor de Cristo. Pa asina separá nos for di amor di Kristu. Hoy en día, Awendia, siempre, hermano, semper, rumannan, el enemigo enemigu está ahí acechando, e ta einan ta lur. Está ahí mirándonos E ta einan mirando nos lo que nosotros hacemos, loke nos ta hasi, lo que dejamos de hacer loke nos no ta hasi, para separarnos pa asina separá del nos amor de Dios. For di amor di Dios. Pero tenemos una promesa, hermanos, Ruman, pero nos tin un promesa que Él estará con nosotros ku E lo ta ku nos hasta el fin te na fin del mundo. di mundu. Dios está con nosotros hasta el fin del mundo. Dios ta ku nos te na fin di mundu. No importa las pruebas que usted esté pasando, No ta importá e pruebanan ku bo por ta no pasa den. importa la tribulación, No ta importá e tribulashonnan. no importa, hermano, No ta importá, ruman, lo presente, loke ta presente, lo porvenir, loke ta den futuro, lo alto, loke ta altura, lo profundo, e profundidat, ninguna de esas cosas ningun di e kosnan aki nos podrán separar lo por separá nos del amor de Dios. For di amor di Dios. Debemos de permanecer en el amor de Dios. Nos tin ku permanesé den amor di Debemos de Dios. acercarnos cada día más a Dios. Nos tin ku di aserká kada dia mas De na Dios. buscar su presencia. I buska su presensia. Porque Dios está con nosotros. Pasobra Dios ta ku nos. Esa prueba, E pruebanan esas luchas, E luchanan. eso ha de venir, hermano. Ta kosnan ku ta di bin, rumannan. Eso va siempre a pasar. Esei semper lo tuma lugá. Porque desde lo antepasado Pasobra for di hopi tempu pasá. De Pablo, los apóstoles, Di Pablo i e apòstelnan. Toda esa persona pasaron por estas pruebas. Tur e hendenan aki a pasa dor di prueba. Pasaron por luchas. Nan a pasa dor di luchanan. Pasaron por persecuciones. Nan a pasa dor di persekushon. Pero ellos no menguaron. Pero nan no a mengua. Ellos vencieron. Nan a vense. Porque somos más que vencedores. Pasobra nos ta mas ku En vensedó. Cristo Jesús. Den Kristu Hesus. Cristo venció en la cruz del Calvario. Kristu a vense den krus di Kalvario. Nosotros también vamos a vencer. I nos tambe ta bai vense. Nosotros también vamos a vencer. Nos tambe ta bai vense. A esa prueba. E pruebanan. Todo lo que Cristo pasó. Tur loke Kristu a pasa. Él no se negó a venir. Amèn. Gloria na Dios. Él no se negó a E venir no a ninga di bini a pasar pa pasa todas esas persecuciones. tur e persekushon ei. El Padre, el Hijo y el Espíritu Santo Tata, Yu, Spiritu Santu. sabía todo lo que iba a suceder con el Hijo. Tabata sa kiko lo a sosodé Ellos ku e Yu. sabían todo lo que le iba a pasar, Nan tabata sa kiko lo a sosodé kuné. pero Él venció. Pero Kristu a vense. Y Él lo hizo I el a hasié por amor a nosotros, pa amor na nos. por amor a su pueblo, Pa amor na su pueblo. por amor a nosotros, Pa amor na nos. por amor a ti que nos estás sintonizando. Na amor na abo ku ta sintonisando nos. Dios murió en la cruz del Calvario Dios a muri na krus di por Kalvario. cada uno de nosotros. Pa Gloria al kada un nombre di del nos. Señor. Nos dice en Romanos 8:35, I ta bisa nos den Romano 8:35. ¿quién nos separará del amor de Cristo? Ken lo separá nos for di amor di Kristu? Tribulación, Tribulashon, angustia, angustia, persecución, persekushon, hambre hamber, o desnudez òf sunú, o peligro peliger, o espada. òf spada. Pero nada de eso, hermano, Ma nada di esaki, ruman, debe separarnos del amor de Dios. mester separá nos for di amor di Dios. Nada de eso debe separarnos del amor de Dios. Nada di esakinan por separá nos for di amor di Dios. Gloria a Dios. ¿Quién nos separará del amor de Cristo? Ken lo por separá nos for di amor di Kristu? Aquí nos habla del amor de Cristo Akinan ta papia ku nos di e amor di Kristu. por el creyente, Pa e kreyente. por usted, Pa abo. por mí. Pa ami. En vez de hablar En bes di papia del amor del creyente por Cristo. di amor di kreyente pa Kristu. Pero Cristo nos amó tanto Pero Kristu a stima nos que asina entregó tantu su vida por nosotros. ku el a entregá su bida pa ¿Y nos. usted ama a Cristo? I abo, ta stima ¿Usted Kristu? lo ama? Bo ta stim'é? ¿Usted lo ama tanto? Bo ta stim'é asina tantu? Gloria al nombre del Señor. Ninguno de nosotros va a dar un hijo por salvar ni a tu propio hijo. Amèn. Ningun di nos no ta bai duna un yu Por salvar a otro de nuestros hijos. pa skapa un otro di nos yunan. Para ponerlo más cerquita, hermano. Asina pa trese e situashon tiki mas serka, No ruman. va a decir para salvar a nuestra hermana Ingrid. Pa mi no bisa, ah, pa skapa ruman Ingrid. Sí, porque la hermana Ingrid yo la amo. Sí, paso mi ta stima Mucho ruman yo Ingrid. te amo. Mi ta stima Pero yo hopi. amo mucho a mis hijos. Pero mi ta stima hopi Y lo mi amo a los tres. I mi ta stima tur tres. No voy a dar uno para salvar el otro. Lo mi no duna un pa mi skapa otro. Y el padre mandó a su único hijo I e tata a manda su úniko yu para salvarnos a todos. pa asina skapa nos tur. A todos. Pa salba nos tur. Gloria al nombre del Señor. Cristo nos amó primero a nosotros, hermano. Ta Kristu a stima nos promé, Si ruman. nosotros también tenemos que amarlo. Ta p'esei nos tambe tin di stim'é. Él vino y se entregó por nosotros en la cruz, El a bin pa entregá su mes pa nos den krus. por salvarnos. Pa asina salba nos. Pagó ese precio. El a paga e preis. Lo que Dios hizo por la humanidad, Loke Dios a hasi pa humanidat. entregó su único hijo. El a entregá su úniko yu. Es un gran privilegio Ta un gran que privilegio alguien, ku un hende, o no alguien, el soberano, amèn, no kualke hende, e un soberano, el todopoderoso, esun ku ta todopoderoso, el rey, e rei, el rey de reyes, e rei riba tur el otro rei, único hijo, e úniko yu, vino a bini a pasar pa pasa tribulación, den tribulashon, persecución, den persekushon, peligro. den peliger, Todo eso pasó Jesús, den hermano. tur esei Kristu Hesus a Por pasa. cada uno de Pa nosotros, kada un di nos, por usted, pa abo, por su pecado. pa bo Y pikánan. nosotros no agradecemos eso. I nos no ta gradisí esaki. Lo dejamos por cualquier cosa, hermano. Nos ta bai lag'é pa kualke kos, Por cualquier deuda, pa kualke debe, por cualquier problema de matrimonio, pa kualke problema di por matrimonio, cualquier problema con los hijos. pa kualke problema ku Le yunan. damos más importancia a los problemas Nos ta duna mas importansia na e problema que a nuestro Señor Jesucristo. ku na nos Señor Hesus. Sabiendo, hermano, Sabiendo, ruman, que nuestro Dios ku nos Dios está con nosotros. ta ku Él nos. nos da la fuerza E ta duna nos para nuestro fortalesa problema, pa nos problema, para esas luchas, Pa lucha, para nan. esa dificultad. pa difikultat. Él está ahí. E ta einan. Él nos da estrategia E ta duna nos para poder estrategia, nan. salir adelante. Pa asina nos por sali padilanti. Él vino a pasar angustia, persecución. El a bin pasa angustia, persekushon. Sabemos todo lo que Jesús pasó. I nos sa kiko tur Hesus a pasa aden. Aquí está escrito en la palabra E ta akinan skibí den palabra. y también lo hemos visto en la película, como me dijo una señora, I tambe nos a mira den un pelíkula, manera e señora a bisa mi. que yo le dije, yo estoy cansada. M'a bis'é mi ta kansá. Y yo quiero ir a evangelizar, pero yo me siento tan cansada. I mi ke bai evangelisá, pero mi ta sinti mi asina kansá. Y yo, pero Jesús también descansó, usted tiene que descansar. E señora a bis'é, pero Hesus tambe a Yo me deskansá, reía bo con tambe ella. tin ku deskansá. Ay, sí, porque a veces uno está tan cansado, hermano. Sí, ruman, so tin asina, nos ta Uno asina no quiere kansá. hacer nada, Bo no ke hasi nada. ni quiere venir a la iglesia, Ni porta bo no ke bin ni iglesia, quiere evangelizar, ni bo no ke evangelisá. ni quiere, mire, nada. Uno quiere quedarse tranquilo, hermano, ni en la casa quiere hacer nada. Amèn. Asta na kas lo bo no ke hasi nada. Yo tengo un tiempecito que estoy bien agotada, Mi tin un tempu ku mi ta hopi kansá, pero estamos de pie. pero nos ta na riba nos pia. Estamos de pie. Nos ta riba nos pia. Dice, y todo lo que él pasó, hermano, I ta bisa, tur loke el a pasa, rumannan, no le importó por amor a cada uno de nosotros. no a import'é pa amor na kada un di nos. No le importó morir en una cruz con dos ladrones al lado, No a import'é di muri na un krus ku dos ladron band'i dje. como lo peor, hermano, Gloria na Dios. como lo peor, Manera su e kos di mas pió. al junto de los delincuentes. Ta banda di e malechornan. Dios no merecía esa muerte. E no tabata meresé morto ei. Eso no tocaba a nosotros, hermano. Esei no tabata toka na nos. Pero por su amor, Pero pa motibu por di su su amor, misericordia, Dor di su miserikòrdia, Dios se encargó Dios a de enkargá morir en la cruz pa e muri na por krus salvarnos a nosotros. pa asina salva nos. En versículo 36 dice, Den versíkulo 36 ta bisa, como está escrito, a causa de ti somos muertos todo el tiempo, somos contados como ovejas de matadero. Ma- Antes, en todas estas cosas, somos más que vencedores por medio de aquel que nos amó. Manera ta pará skibí, pa bo kousa nos ta wòrdu matá henter dia. Nos ta wòrdu konsiderá komo karné pa wòrdu matá. Ma den tur e kosnan aki nos ta mas ku vensedor, dor di esun ku a stima nos. Él nos amó tanto El a stima nos asina que tantu dio su vida en la cruz, ku el a duna su bida na krus, que solo nos hace más que vencedores. ku solamente esaki ta hasi nos mas ku Eso vensedor. nos hace ser vencedor, hermano. Esei ta hasi nos vensedornan. Cristo murió por nosotros Kristu a muri pa nos en la cruz del Calvario. den krus di Kalvario. Dice Pablo que está convencido, Pablo ta bisa ku e ta konvensí, o sea, vale la pena, hermano. ta bisa ku ta bale la pena, rumannan. Está convencido E ta konvensí que no importa lo que pasemos. ku no ta importá kiko nos pasa aden. A Pablo no le importó pasar todo lo que pasó A Pablo no a import'é di pasa tur loke el a pasa aden. y eso no le separó del amor de Dios. I esei no a pone ku el a separá for di amor di Dios. Todo lo que pasó Pablo Tur loke Pablo a pasa, no lo hizo menguar. no a lag'é mengua. Nosotros tenemos que ver esos ejemplos, Nos tin ku mira ehèmpelnan esos ei. ejemplos de persecuciones, E ehèmpelnan di persekushon. porque ya Cristo está a la puerta. Paso ya Kristu ta na porta. Y mire cómo está el pueblo de Israel. I wak kon e pueblo di Israel ta. Y son muchas cosas que van a seguir pasando, I ta hopi kos ku lo sigui tuma porque el lugá. tiempo viene de mal en peor. Paso tempunan lo bira di mal en El peor. tiempo viene de mal en peor. E tempunan lo bira di mal El en peor. tiempo viene de mal en peor. Tempu lo bira di mal Así en que peor. tenemos que estar preparados Pues nos tin ku ta prepará. para cuando ese tiempo llegue, Pa ora ku e tempu ei bin, cuando ese tiempo se acerca peor de lo que estamos pasando. ora e tempu aserká, ku ta bai ta mas pió y di loke usted- nos ta y pasando. usted dirá, y yo voy a pasar algo peor que lo que estoy pasando. I lo bo bisa, lo mi pasa algu pió di loke mi ta pasando. Vienen cosas peor, hermano. Ruman, tin kosnan pió na Así kaminda. que hay que estar preparado Pues nos mester ta prepará. porque Cristo viene ya. Paso Kristu ta bini. Porque Cristo viene ya. Paso Kristu ta bini. Cristo viene ya. Kristu ta bini. Cristo está a la puerta. Kristu ta pará na porta. Con prueba, lucha y Ku dificultades, prueba, lucha i difikultatnan, vamos a vencer. nos ta bai vense. Vamos a vencer. Nos ta bai vense. Vamos a vencer. Nos ta bai vense. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus, El apóstol sabe e apòstel sa de lo que estaba hablando, di kiko e tabata papiando. porque él había enfrentado todas esas cosas también. Paso el a enfrentá e kosnan aki tambe. Él pasó por todo eso, hermano, El a por, pasa dor di tur esaki, por las ruman. tribulaciones, Den tribulashonnan. fue encarcelado, El a wòrdu poné den prizòn. fue golpeado. El a wòrdu batí. Usted no, nunca le han dado una golpea bien grande por causa de Cristo. Niun hende no a yega di bati, dal nos un bon batí pa kousa di Kristu. Le han dado una buena paliza por causa de Cristo. Nan a yega di dal bo un bon batí pa kousa di Kristu. Usted no ha pasado eso. Amèn. Abo no a pasa esei. ¿Qué es lo más grande que a usted le puede haber pasado que usted no mire que no puede más? Kiko ta e kos di mas grandi ku por a pasa ku bo ku bo ta bisa, Ya, mi no por mas? Porque todos sabemos Pasobra nos tur sa. que no nacimos para semilla. Gloria a Dios. ¿Sabe qué es semilla? De habichuela y esa cosa. Nos no a nase pa ta un simia. No nacimos para semilla. Algún día vamos a morir. Un dia nos lo muri. Nacemos. Nos a nase. ¿Qué es lo más grande que te puede pasar? Que se te muere un familiar. Kiko lo ta lo mas grandi ku algu ku por sosodé ku Una bo? persona que usted ame. Ku un familiar muri, un hende ku bo ta stima. Todos sabemos que vamos a morir. Nos tur sa ku nos ta Algún muri. día vamos a morir. Un dia nos lo muri. Y ahora las personas están durando 80 años, 60 años, 70 y así. Ya ku awor ku hende ta dura ochenta aña, setenta aña, sesenta aña. Todo tiene solución, hermano. Tur kos tin un Lo solushon, único que no hermano. tiene solución es la muerte. Úniko kos ku no tin un solushon ta Pero morto. ese problema que usted tiene, Pero e problema ku bo tin, tiene solución. tin solushon. Lo único que tenemos que esperar. Úniko kos ku nos tin ku warda. Pero se va a solucionar ese problema. Pero e problema lo Ese solushoná. problema, esa enfermedad, usted va a ser sano. Amèn. E enfermedat ei lo bo ta saná. Cualquier problema que usted tenga, Amèn. Kualke problema ku usted bo lo por ta, deposita en la mano del Señor. bo ta pon'é den man di Y Señor. usted verá que lo va a resolver. I bo ta bai mira kon lo bai resolvé. Porque si nos separamos de Dios, Si nos separá for di nada Dios, podemos hacer. nada nos lo por hasi. ¿Qué dice en, en Romano 8:31? Kiko ta bisa den Romano 8:31? Dice, no, no, no. Gloria a Dios, alabe a Dios, hermano. Amèn, laga nos alabá Dios. Soberano Dios, que dice que, que separado de mí nada podés hacer. ¿Dónde que lo dice? Amèn. Ta na unda e ta bisa ku ta bisa separá for di mi nada boso lo por hasi. Gloria al nombre del Señor. Cuando habla de la vid, dice, separado de mí, Me tapa- nada podemos hacer. Kaminda e ta papia di e mata di wendrùif, kaminda e ta bisa separá di mi. Separado de Dios, nada, nada poder. Eh, Juan 15, sí, Juan 15. Den Juan 15. Aleluya. Alabe a Dios, alabe a Dios. Gloria al Señor. Laga nos alabá Alabe a Señor. Dios, hermano. Aleluya. Poderoso es el nombre del Señor. Ujú. Dice, yo soy la vid verdad, yo soy la vid, A mí te vosotros los pámpanos. Ami ta e mata di wendrùif, boso ta e takinan. El que permanece en mí Esun ku permanesé den mi y yo en i él, ami den dje, este lleva mucho fruto. esei ta hiba hopi fruto. Porque separados de mí, Pasobra separá for di mi, nada podéis hacer. nada boso lo por Si hasi. usted se separa de Dios, Si bo separá for di usted no Dios, puede hacer nada. lo bo no por hasi nada. Ese problema que usted tiene, E problema ku bo tin, el enemigo lo que quiere es ponerle más problemas. loke enemigu ke ta pa pone mas No, problema. no crea que usted lo va a solucionar. No kere ku lo bo porque el solushoná. enemigo no quiere eso. Pues enemigu no ke esei. Entonces, no se separe de Dios. Pues no separá for di Dice, Dios. que ese problema no lo deje apartarse del E Señor. problema ei no lag'é separá bo for di Dios. Gloria al nombre del Señor. Ni lo alto, ni lo profundo, Ni ni, ninguna otra cosa creada significa que nunca tenemos que tener a lo desconocido. Ni altura, Temer a ni lo profundidat, desconocido. ni otro kos kreá lo por separá nos. Esei ke men nos no mester tin miedu di kosnan ku ta deskonosí. Amén. Gloria al nombre del Señor. Ni a eso usted tiene que temerle. Ni esei bo tin mester tin miedu di Ni a dje. lo que usted no conoce, hermano. Ni na loke bo no ta konosé. Porque Dios está con usted. Pasobra Dios ta ku bo. Dios está contigo. Dios ta ku bo. Dios está con nosotros. Dios ta ku nos. Dios está contigo. Dios ta ku bo. Dice en Romanos 8:31. Ta bisa den Romano 8:31. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Soberano es el nombre del Señor. Gloria a Dios. Separado de mí nada podemos hacer. Separá di mi, nada nos lo por hasi. ¿Qué pues diremos a esto? Si Dios es con nosotros, ¿quién contra nosotros? Kiko nos lo bisa di e kosnan aki anto? Si Dios ta pa nos, ken por ta kontra nos? Gloria a Dios. Aunque la gente pueda estar en contra de nosotros, Mas, hermanos, maske hende por ta kontra nos, rumannan. Causándonos problemas, Kousando problemanan. Dolores, Dolónan. Tristeza, Tristesa. Nada, Nada. En últimas puede triunfar sobre nosotros No por triunfá riba nos. Cuando somos creyentes, hermanos. Ora ku nos ta kreyente, ruman. Dios gana Dios ta y gana. Tenemos garantizado I nos tin el garantisá. Ser partícipes Di ta partisipante de su victoria. Den su viktoria. Dios siempre está ahí. Dios semper t'ei. Dios siempre está con nosotros. Dios semper ta ku Y nos. si Dios está con nosotros, I si Dios ta pa nos, ¿quién contra nosotros? Ken kontra nos? Gloria al nombre del Señor. Aquel que mandó su único hijo Esun ku no a spar ni su mesun yu. Para morir en la cruz del Calvario por cada uno de P'e nosotros. muri na krus di Kalvario pa kada un Que di nos. nada te separe del amor de Dios. No laga nada separá Que for di nada amor. te separe del amor de Dios. No laga nada separá No for di dejes amor que di Dios. Nada te quite la paz, No laga pa nada kita bo pas. Que el gozo. Bo goso. No dejes que nada te separe del amor de Dios. No laga nada separá bo for di amor di Nada Dios. Nos podrá separar del amor de Dios. Nada lo por separá nos for di amor di Dios. En los antepasados nos demostraron Hendenan ku a biba promé ku nos a mustra nos. Que ellos amaron a Dios, hermano. Ku nan a stima Dios. Porque en todas esas cosas que pasaron, So, den e tur e kosnan ku nan a pasa. Ellos no lo dejaron. Nan no a lag'é. Nada no podrá separar de su amor. Nada lo por separá nos for di su Nada amor. no podrá separar de su amor. Nada lo por separá nos for Soberano di es su el amor. nombre del Señor. Gloria a Dios. Lo único que nos puede separar E úniko kos ku por separá nos del amor de Dios for di amor di Dios es el pecado. Ta piká. Gloria al nombre del Señor. Es la La desobediencia desobedensia. A la palabra. Na palabra. Es ir a otra dirección, Ta ora nos bai un otro direkshon. A lo que es mejor para usted, algo que ya Dios determinó. Na algu ku ta bon pa abo, algu ku ya Dios a determiná. Gloria al nombre del Señor. Romano 3, 23. Den Romanonan 3:23. Soberano es el nombre del Señor. Hay poder en el nombre de Cristo. Aleluya. Tin poder den nòmber di Kristu. Soberano eres Dios. Nos dice, Ta bisa nos, por cuanto todos pecaron y están destituidos de la gloria de Dios. 3:23. Pasobra tur a peka i falta e gloria di Dios. Por cuanto todos pecaron, están destituidos de la gloria de Dios. Pasobra tur a peka i falta e gloria di Dios. Eso te puede separar Esei por separá bo del amor de Dios. For di amor di Dios. ¿Qué es estar separado de Dios? Kiko ta nifiká di ta separá for di Dios? La muerte espiritual E morto spiritual consiste ta konsistí en estar separado de Dios. Di ta separá di Dios. ¿Cómo podemos estar cerca de Dios? Kon nos por ta serka di Dios? Primero, Na promé lugá, orar con sinceridad y humildad, di hasi orashon ku sinseridat i bèrdat, escudriñar la escritura Skrudiñá e palabra di Dios. A diario, hermanos, Tur dia, rumannan. Vivir la ley Biba, biba, del e, ayuno, biba e palabra. Vivir la ley del ayuno, Biba e lei di ayuno. Ser digno y adorar en el templo, Ta digno i adorá den tèmpel. Estar preparado para proceder con fe. I ta prepará pa asina nos por sigui padilanti den Y hay fe. Muchas cosas I tin hopi kos que nos acercan a Dios, hermano. Ku ta aserká nos na Pablo Dios, nos ruman. Enseña Pablo ta siña que nos toda la humanidad ku tur humanidat están sin esperanza, ta sin speransa. Atrapado en el pecado, Amèn. Atrapado en el pecado Koutivá den piká. Y necesitan ser rescatadas. I nan mester wòrdu reskatá. Pero también nos enseña Pero tambe ta siña nos que este rescate ku e reskate aki no sucederá por obedecer leyes, no ta bai tuma lugá dor di obedesé leinan, sino por la obra en Cristo Jesús. Sino dor di e obra den Kristu Hesus. Aquel que murió en la cruz del Calvario Esun ku a muri den krus di Kalvario por cada uno de nosotros. Pa kada un di nos. Y terminamos, hermano. I nos ta terminá. No deje que lo que tú está pasando No laga loke bo ta pasando aden te separe del amor de Dios. Separá bo for di amor di Dios. Recuerda que Él, Kòrda ku E, Él pasó todas esas cosas, El a pasa den tur e kosnan aki. Cosas peores. Kosnan pió. Y fue por ti I tabata pa abo y por mí. I tabata pa ami. Todas esas cosas que Él pasó Den tur e kosnan ku el a pasa fue den, por cada uno de nosotros. tabata pa kada un di nos. Yo quiero cantar una alabanza. Mi ke kanta un alabansa. El hermano Jeremy no se la sabe, me dijo, pero yo quiero cantar aunque sea un pedacito. Amèn, mi ke kanta sikiera un pida. Gloria a Dios. Yo no la iba a cantar porque pensaba que no iba a tener la palabra en esta noche, pero Amèn. yo quiero cantar ese pedacito de esta alabanza, gloria a Dios. Amèn, mi ke kanta e pida aki di alabansa. Gloria a Dios. ¿Quién nos separará del amor de Cristo? Tribulación, angustia o persecución o hambre o desnudez o peligro de espada o muerte. Por lo cual estoy seguro que ni la muerte, ni la vida, ni ángeles, ni principado, ni potestades, ni lo presente, ni lo porvenir, ni lo alto, ni lo profundo, ni ninguna otra cosas creadas no podrán separar del amor de Dios que es en Cristo Jesús, Señor nuestro. Bajo ninguna razón te dejaré, mi gran Señor. Bajo ninguna razón me olvidaré de ti. Bajo ninguna razón me dejarás, mi gran Señor. Bajo ninguna razón te olvidarás de mí. Bajo ninguna razón te dejaré, mi gran Señor. Bajo ninguna razón me olvidaré de ti. Bajo ninguna razón me dejarás, mi gran Señor. Bajo ninguna razón te olvidarás de mí. Gloria a Dios, bajo ninguna razón, bajo ninguna razón, Dios. Pa ningun motibu, Dios. Te dejaré, Dios amado. Lo mi laga bo, mi Dios. Permítenos persistir, Dios. Permití nos persistí, Permítenos Dios. seguir en tu camino, Señor. Permití nos sigui den bo Que las kaminda. pruebas y las luchas, I ku prueba i lucha, que las tribulaciones, Dios, Ku tribulashon, podamos Dios. entender Nos por komprondé de que tú estás con nosotros, Señor. Señor. huntu ku nos, Y que Dios. contigo somos más que vencedores. Ku abo nos ta mas ku Contigo vensedor. somos más que vencedores. Ku bo nos ta mas ku Contigo vensedor. somos más que vencedores. Ku abo nos ta mas ku Gracias Dios. vensedor. Danki, Dios. Gracias por amarnos tanto, Dios. Danki pa stima nos. Gracias por morir en la cruz del Calvario por cada uno de nosotros, Danki Dios. pa muri den krus di Kalvario pa kada un di nos. Gracias te damos, Señor. Nos ta yama bo danki. No somos merecedores, Dios. Nos no meresé, No Dios. somos merecedores, Dios. Nos no meresé. Tú nos diste ese privilegio, Señor. Bo a duna nos e De privilegio. escogernos, Padre. Di skohe nos. Para morir, Dios amado. Pa muri. Por nuestro pecado, Pa Señor. nos pikánan. Y te damos gracias, Señor. I nos ta yama bo Gracias danki. te damos, Dios. Danki. Gracias por la victoria. Danki pa viktoria. Gracias por siempre estar ahí, Señor. Danki pasobra semper Ayúdanos a bo t'ei. permanecer en tu camino, Dios. Yuda nos pa permanesé Que den bo nada kaminda. nos separe de tu amor. Ku nada separa Que no haya nada que nos separe de tu amor, Dios. Ku no tin nada Que no haya separa nos. nada que nos separe de tu amor, Dios. Ku no tin nada separa nos for Entonces, di en ti amor. somos más que victoriosos, Señor. Oh, den bo nos ta mas ku Viktorioso. Nosotros tendremos la victoria contigo, Señor. Nos tin viktoria ku bo. Contigo, Dios. Ku abo, Te Dios. damos gracias, Señor. Nos ta yama bo danki. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias, Señor. Oh, danki, Gloria a Señor. Dios, aleluya. Tuya la gloria, Señor, Dabo tur aleluya. gloria. Soberano es el nombre del Señor. Oh, e nòmber di Bajo nos Dios ninguna ta soberano. razón Él no va a dejar. Pa ningun motibu e lo laga nos. Bajo ninguna razón tú dejes al Señor. Pa ningun aleluya. motibu abo laga Señor. Él está contigo como poderoso gigante. E ta ku bo manera un poderoso Hay gigante. promesa para nosotros. Tin promesanan pa nos. Hay promesa, bendito es el Tin nombre del promesa, nan. Señor. Hay promesa para los que sirven a Dios. Tin promesanan pa esnan ku ta Hay sirbi promesa Dios. para los que no sirven a Dios. I tin promesa pa esnan ku no ta Gloria al sirbi nombre Dios. del Señor, aleluya. Poderoso es el nombre de Jesús. Hay promesa, hay bendición, gloria a Amèn. Dios. Tin promesa, tin bendishon. Cuando tú y yo obedecemos a Dios. Ora abo i ami obedesé Dios. Aquí está, bendito es el nombre del Señor. E t'einan. En Deuteronomio 28. Den Deuteronomio 28. Ahí usted puede ver las promesas de Dios. Einan Aleluya. bo por mira promesa Las di Dios. bendiciones que tenemos E bendishonnan ku nos tin. cuando amamos a Dios, Ora nos stima cuando Dios. hacemos su voluntad. Ora ku nos hasi su Pero boluntat. también tenemos la consecuencia, hermano. Pero tambe nos tin konsekuensia. Cuando desobedecemos a Dios, Ora ku nos desobedesé cuando Dios. no hacemos su voluntad, Ora ku nos no hasi su cuando no lo boluntat. amamos, Ora ku nos no cuando stim'é. no le damos el primer lugar a Él. Ora ku nos no dun'é Ahí promé está lugá. escrito, hermano. E ta pará skirbí. Ahí está escrito, Está bendito para es el escribir, nombre nan. del Señor, aleluya. Gloria al nombre del Señor. Gloria a Dios. Bajo ninguna razón Pa ningun motibu, tú puedes dejar a Dios. bo mester laga Dios. Bajo ninguna razón. Pa Amén. ningun motibu. Aquí tenemos algunos hermanos que están en sintonía. Ku nos tin algun ruman den sintonia. Que Tiburgo está en sintonía, gloria al nombre del Señor, aquí de Bonaire. Marta González. Ay, Dios mío, Padre Celestial. Este, ¿quién más que está en sintonía? Esa mujer que está ahí. Ella está aquí. Hay muchas personas, hermano, pero yo no puedo pronunciar esos nombres. Amèn. Tin hopi En, su, persona en Surinam están también en sintonía de Costa na Rica, Surinam, Costa de Rica, Australia, na Australia, de Bonaire. Aki na Boneiru. Aquí tenemos uno que no sabemos de dónde es, Héctor Díaz, Nos tin Héctor Díaz, pastor aquí en Bonaire, está en sintonía. pastor aki na Boneiru ta den sintonia. Pablo Rojas Reyes, de Pablo Rojas Reyes, Bogotá, Colombia, bendito es el nombre del de Señor. Bogotá, Colombia. Nuestra hermana Aida Margarita en sintonía. Marta Paulina, Diana García, nuestro hermano Igor, Elida Caicedo y Jacqueline Camelia. Bendito es el nombre del Señor. Le mandamos un saludo a todas esas personas que están en sintonía. Gloria al Nos nombre manda del un saludo, Señor. na tur esnan ku ta den sintonia. También tenemos peticiones. Nuestro hermano Igor pide oración para la hermana Vilma. Amèn. Nos ruman Igor ta pidi orashon pa ruman Vilma. Tiene mareo. Su kabes ta drei. También pide la oración por Silvia, Tambe ta pidi orashon pa Silvia, mamá de un hermano, del hermano Igor. e mama di nos ruman Igor. Tin ku bai hasi echo mañana de su piana. E mester Piana. hasi echo mañan di su piana. Para el Señor que usted lo glorifique, hermano. Amèn. Pa Señor glorifiká. También tenemos oración de Yasmira Castillo desde Venezuela. Estamos en sintonía, dice ella. Buenas noches, Dios le bendiga. Saludos desde Venezuela. Pido la oración por mi trabajo, que Dios provee cliente de una manera especial. Amén. Eso desde Venezuela, nuestro hermano Igor. Saludo de nuestro hermano Ketty Burgos, amén. Saludo de nuestro hermano pastor precioso, Diana García, aleluya, gloria a Dios. Marta Paulina dice gloria a Dios. Igor dice Dios bendicionado, Dios bendicionado mi hermana. Saludos for de Curazao, barrio de Genoret. De Anoret. Amén. Gloria al nombre del Señor. Le mandamos saludo a toda esa gente, toda esa persona preciosa que están en sintonía. Bendito es el nombre del Señor. Nos Y vamos manda un saludo pa tur rumannan ku ta den sintonia. Y vamos a orar por la petición de nuestro hermano Igor. Gloria al Nos nombre ta bai del hasi Señor. orashon pa e petishon di nos ruman Igor. Por nuestra hermana Vilma, que tiene mareo. Gloria a Dios. Ruman Vilma Vamos a ku ta orar. misselijk. Dios te adoramos, Dios te bendecimos, te damos gloria y te damos honra, Señor. Mira que te presentamos a Vilma, Señor Dios amado. Mira esos mareos que ella tiene, Dios del cielo, Dios de gloria. Tú eres nuestro médico por excelencia, Señor. Que sea tú pasando tus manos sanadoras sobre esta vida, Padre. Padre Dios de la gloria, tú eres nuestro sanador, Señor. Tú has hecho muchos milagros, Señor, y han testificado lo que tú has hecho a través de esta iglesia, a través de esta palabra que salen, Dios mío. Padre celestial, te pedimos por ella, Señor, que sea tú manifestando tu gloria sobre esta vida, que sea tú pasando tu mano sanadora, Señor. Mira a nuestra hermana Silvia, Señor, también te la ponemos en tus manos. Pasa tus manos sanadoras sobre su pierna. Padre, que ese eco, Señor, Padre celestial, Dios amado, sea un éxito mañana, que no haya nada en su pierna, Señor. Padre, sana a tu hija, Dios, en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. Te lo pedimos, Dios de gloria. Padre, también te presentamos esta petición de nuestra hermana Yasmira Castillo, Señor. Tú conoces, Dios mío, la situación de Venezuela. Tú conoces, Dios amado, todo lo que está pasando esa familia en Venezuela, Señor. Te pedimos que sea tú manifestando tu gloria, Señor. Tú conoces su trabajo, Dios amado. Ella quiere más clientes, Señor. Padre, para ella poder sostenerse, Dios, en aquel lugar. Te pedimos en esta hora que tú rompa cadenas, rompe las barreras que le impidan, Dios mío, Padre Celestial, vender lo que ella vende, Señor. En el nombre poderoso de Jesús te lo pedimos. Padre, bendice esta familia, Señor. Bendice a la familia Castillo, Señor. En el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. Y que sea tú bendiciendo a cada una de las personas que están pasando por, por problemas, Dios mío, por problemas económico, Dios amado, en el nombre poderoso de Jesús. Y te damos gracias. Gracias por tu palabra, Señor. Gracias porque tus palabras son verdad, son vida, Señor. Ayúdanos cada día a entender tu palabra y a ponerla en práctica, Señor. Que podamos, Dios mío, entender esta palabra que tú has puesto, Señor. Que podamos vivirla, Dios amado, en el nombre poderoso de Jesús. Y que no nos separemos de tu amor, Señor. Es porque sin ti nada somos, Dios de gloria. Sin ti nada somos, Dios del cielo. En el nombre de Jesús. Amén y amén. Vamos a dejar a nuestro hermano. Gloria a Jesús. Alabanza a Dios. Aleluya. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendishoná mi rumannan un bia mas. Dios bendiga a mis hermanos una vez más. Ken ta biba? ¿Quién vive? I na su nòmber. Su nombre. Kuantu a risibí awe nochi? ¿Cuántos recibieron en esta noche? Kuantu a risibí awe nochi? ¿Cuántos recibieron en esta noche? Nada i nadie no por separá bo ku amor di Kristu. Amèn. Nada ni nadie nos puede separar del amor de Cristo. Gloria na Señor. Mi rumannan por sinta un ratu. Amèn. Mis hermanos pueden tomar asiento. Nos Dios ta presioso, nos Dios ta maravioso. Nuestro Dios es precioso y Gloria a maravilloso. Jesús. Nos ta despedí di kada un di ruman ku tabata den sintonia. Nos despedimos de cada uno de nuestros hermanos que estaban en sintonía. Nos ta invitá mi rumannan for di awor aki Los invitamos desde hoy pa ta huntu ku nos djamars den servisio di orashon. para estar, con nos- 7:30. para estar con nosotros en el servicio de oración el martes a las 7:30. Amèn. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Gloria.